Lakhakri Silangpher constituency ki parlo korna ki to kang king ti arong along rong asare so phumang kaching ti amei mate sar kachi so amei kang nipon. Derar lok along hemkong long kaching koy ahir ingtang rak anpin. United Christian from Mate Tihek Pen UCF non beer tang ton pen arjuik tha. Lakhakri Silangpher hawar volongkom ajelong hatipura mate ignar ajelong kidam tang thera chikloni phaikri narkep arni pen patu mini phaikri serkep ke jossi arni hokponlo speaker Mr. Entong Jamu Tungu Mr. Mohonyamo Paton dem love the Lord your God with all your heart Deuteronomy 6.5 pen siat happy en pon pen mei paching ponlo. United Christian from Mate Tihek Pen UCF amai phuko hilet phangjo sesui isas phangjo adverse ropsing taro lapen ongdung atom RD piponsi kilon kikan lapen kardom kardi sita mesen pensi pachun pon loputa UCF atom pen nang pachini dun ateng ki kiram tang ason thot si kebang jilang sita mesen pensi chongda ahin sita mesen pensi chun pon popusin nang pachini dun lapen ongdung sita me kardom kardi lapen ki sohai hoi sita me jisu amen pen ki so sita me pon loputa nang pachini dun. Volongkom aji penang kilometer Joy Kim Taro News Tech Report Pay News. To kero pipar pelora tum pirangke tum manstame ni tum malong na humri pen labak soputak na litum klar dak kachini pon japon kewang pot akero pipar peglo nilitum labang so healing and kene proset ki bige patumi tarik krenar ke paning sampen sini tum chenglo penon to da pada session to nitum duarlo pen non aning sam non ki jutsia session isi baji po pera konitum do ponto jela la pen nitum labang so a proset ke non leki bivong la pokale nitum kidam tang ningkan keba prang stamela bangso proset nitum dak wangsi non la bangso tima tu masin nitum long wangsi dak bukla town ke di pulun ni firo long masi nitum do ponlo pen hala bangso amailo na dun pen na tu malle do kisu ke me ponatum do pek la pen la posona taxi pini bukle ang kang mos tame kisu do pek pen posi nitum stamela bangso ninge che dam je hang do tang te mituji wala ma joine pen alang nitum dimapur dan do kotim atum pen sini tum ako labang so non yok stami tum chopalo penala tum wang si non patumi pen pinyal stami tum do ponlong bom hanjin ji ni khanga son ke la posolo je ili tum karbing long bong ke non kiso phangdo do pek ili tum ke kachelang rem maya motor kaching hoi pen apot la poson per apose penang ana kiso do la pen hai kiso pen chipe mi tek tedet pen apose hot pen ke aram kardoma jak kong kelong tum pen hot pen tum chipat chong nang kok titi sojoni sinon dak nitum buklia angkang long stamel hai ki so la nitum charjulong lo pen chithek long lo asal hai tuma phan kang jin so do kok pen apose pini je aprang nitum ka chohang tang lapeten tuman angkerap tang kardom kardi pen kado ka bening na pete tang kiso na pe metun atim non do stamet dimapur pen sia konitum chohang tu si patumi porpen wanglo pen labang so healing and kini proset kepem chun pondeja panstamedak atipura believers kini stern church tumsi ki claim ke dam ka to ke bena chibiduk pipik lo pedalan tumsi ka to ke be nang chak pen nang claim pipen poseni tum alan tum mata akiru pipar peglo la pen pini darang tum tuman ke penan ke kiso me ponlo la pen me pon tu jela pusini tum ning thelo la se nale tum media tum handa ning klong pen chur par peglo na tum kangli tang thar vecheng vire pen sta me ke wang pen posen churolo itu la bangsa program kenelo organize pon mangkeni tum UCF United Christian From Podo da buklia langperang kangbong penitum balong monduli ingko rapodo la domination proxy do lalitum celang pet penitum committee ke sengke 2012 panikan si seng ponlo pen piningan ke ningkan ke judet penonikan crazy running dam bomlo nitum labang so song bang ke United Christian From bang ke la sila so song ben si nonitum labang so mait stami chak ponlo.
Nijang Karbeng long lakhanar kep Hamran constituency ki parlo derar lok along ihum tata somu kachingkoi ahir intang rak anpin. Lapen abang so hem konglong katewar abang akim milang lapen ahem konglong tahiti roi baksi dolang kenam puta nang pachinidun. Labang so hem konglong along kachathap dun abang bang trok do labang trok ta arenga huki sohir intang rak anlo lapen non amat ki ki jang abang awelang pusin nang tham nang pachinidun. Ahem konglong registration number laki AS0LAE 5497. Lakhakri Silangpher constituency ki parlo korna kitok kang king ti arong along rong asare so phumang kaching ti ame mate sar kache so ame kang nipon. Labang so sar kache so ame along bor sing ti ahin pensi me chepeng phupon. Me along alohi ka pachini pot aki hai rames ing ti ahin pensi alohi pachini pon. Kedam tang an aseng kan pen alang likang king ti si rong asar cari calon pon lo. Alang likang king ti labang so pirte pen chewai dat api putat alang litum nokhom isi angbong aki hai dila ing ti phansi rong asar bat pon lo. Lapen ke isi ahin pensi tame rong asar chong me alo pajer pon lo. Bangso rong asal chong mei alo ke isi ahin pajer pon et api there po chikloni phai kri serkep arni korna kitok kangking ti arong asar hem rong asar kache so mei teng pon lo alang lidila ing tia phansi rong asar hok pon iklo bangso mei along tebok terai rong asar tum kado kawe bang thong kep arong asar tum chetong don lapen KRAA pachet hang chun bang ahin pen aluhi aman peng pen aki hai risoti mong chetong don Longri asar harsing tiron lapen VDC members aki hai jilai tirang lapen kisan morcha asun bang Ram Gopil Sarma tum chetong dun lapen bang sokurna kitokang king ti arong asar kache so mei along rong rop isi chetong si an isan chorap sar si mesen pen bang sokurna kitokang king ti rong asar kache so ame mesen pen pachun pon Volongkom an jipen nang kilometer Joy Kim Taro News Tech Report Pay News Isar kache so labang so mei along Jetong tado kawe village council along lembang pubang pidan lapen la rongasara mei along lembang pubang pi lapen arong penangas tong don long yasar rongasara doan lapen kecinghon ya purun doan ini ahopet ladak korona ketok pini pen sar dilaing tiapan rongasar loku tado kawe lang perarat Atengno mate karbiangan anglong angkang pi arado ana panstami pinipen kangki kita rongasar loku nilitum hokpon lo lapen kado kawe lang perarado anta pini pen alang lipan rongasar ku pacini ya fansi pini nilitum labangso kona ketok sar dilaingti abohala masih pini nilitum labangso asai denglo lapen pini pen ka hokpet alang lipan rongasar loku hokpon pupusi ningthelo labangso media pen pini pen nilitum pacetak lo dak untuk tangki tiarong lo aku pen itu pisarang din pen kami untuk acom keciasa lapen akun angbong malam ini buah kaya huda bang masap kitiku bason dukok hula soa pisar asing nam hot hete dalo lapen hula soa kaya hot nil buah kaya huda bang nilitum bukulia bulong lagi ilingarong sido dun ameka rason sido lapen ameka dobo mahosi nilitum holanda balian si
balian situ balian piling arong amikar lo lapen nilitum celong ke pangreng lason celong ahur ke te pinang adu joni ko tong ke adu ke lason joni ko tong ke ba celong ke pangreng lo pulote nilitum hodak lahai a celong ke lanai apan abar sai kom he kelas ini tindak turna ke tok an celong tv tu pensi ladak ladak mupen rajesh nito amikar ke thana asonsi la bahoni ador ko arita jaya alongsi nilitum ladak alang itum khabar ke alongsi nilitum ako nona pia bangke rong cukin corak lo la si ladak rong cukin corak along ke nilitum ladak aroy ajeng tan tenglok isi morong cukin corak heta isi thir unji kusi nilitum dak rong cukin corak tulo kala rong cukin corak petengke likutas tarbiaro na jutang penke itung ke rong cukin corak ke sardo nei kusi hakok kan asing nampu tangting pia pansi ni tum kola serok mangke picing cipu isi ajutang klempon lo lapen adun tu nili kangki inti cewa ju pen ati adula do nei kusi nili laso arpu deing lo laso arpu de engat pen api ke ni tum mekar don mekar pen cing bailo Pini nilitum arong sar kacisu, asu sar kacisu amai long, kacisu long, nangaci tong dun kado kabela, nangria sar penceng long, karena long klembang tu bang tum sutame, alang litum hanta nangaci tong dun por nili dan curu lo, nili kipudai mangke lalo, moben kipunangian sutame keningian sutame la nili tumarong asar, nona kimi rong asar. Sar dila inti alang di than nap lo ni bang ke than di bang avilo sitame isia pul ki mu bang le mu ke ni ka than lo kuna ke tok ko son si ke cheman ma laso kuna ke tok ma ke kuna roi pen hala jomna la so roi ke chikok amasi ke chikok adi amasi kuna ke tok kuna long ke chikok amasi kuna ke tok tu abuson lo la pen kado ko bi pul ki mu bang ke la mu pen nili pulu lo ni tom la rong asar lo alang ni than nap lo la pen asi nili ke than ni lam ke